Jacques. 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 Jacques, es-tu jamais triste? Je te pose la question moi-même, personne jamais ne te la demandant. La pluie roule-t-elle sur tes joues, mimant les larmes que tu aurais au fond des yeux et qui, ne coulant pas, délègueraient leur eau démocratique à l'eau du ciel laïcisé? Jacques, n'esquive pas la question, s'il te plaît. Il pleut souvent au nord, reconnais-le. Oui, c'est vrai, je sais. J'ai passé mon enfance à écraser l'après-midi de mon nez sur la vitre, à regarder le compotier céleste s'épuiser. Cependant, j'ai appris à aimer la tristesse, la pomme fluide des automnes pluvieux, le jeu de mots sur la vieillesse du temps, cueilli dans la paume, tenue ouverte sous les nuages. J'aime surtout le mot buée, qui est comme une nuée enrubée, me mouche dedans, carré d'étoffe, grand comme un champ de soldats jaunes, en mai, un champ de colza jaune, en mai, à la lisière d'une forêt. Mes pluies sont jaunes, mes pleurs sont vrais par la couleur qu'ils ont ensoleillée. Il m'arrive même de pleuvoir en été d'une petite pluie fine qu'on nomme drache. Car chez nous, drache, c'est d'Arras en liquide concentré. Car je ne pleure jamais qu'étant nommé, qu'étant sommé par mon nom de rendre compte de mon humeur. Humidité joyeuse, voilà le bulletin que j'aimerais rendre à la fin. Bonsoir, nuages. Nous avons, Jacques et moi, décidé de faire un parcours à travers mes livres de poèmes et divisé en 5 chapitres. Le premier chapitre, les fleuves, les rivières, la mer. Quel plus beau commencement des choses sur la terre qu'une source d'eau, qu'une source devenant rivière dans son obstination à s'offrir en partage à tous les assoiffés humains. En portant son image dans le monde avec moi, revenant marcher en elle à quelques mètres de son embouchure, je n'ai pas vu la mai vieillir. L'eau ne vieillit pas. À peine quelques rides de contrariété, le plus souvent, tel arbre couché par la tempête, faisant obstacle, l'eau le contourne. Remous bref, nul remords. L'eau n'est pas coupable. L'eau n'est pas sécable. L'eau n'est pas saisissable. Essayez un peu avec la main. Elle est l'image de la continuité, de l'insolubilité, dirais-je même. Le premier livre de Darras que j'ai tenu dans la main devait s'appeler La mai. Avec lui, j'ai écouté ces variations autour de la poésie de l'eau, les rivières. Moi, je connaissais la Ternoise, je connaissais la Canche, mais je ne connaissais pas la mer. Elle est la rivière. Elle est le plus liquide des mots. Elle est un mot liquide. Elle se coule dans son lit. Elle ne se réveille pas. Elle ne s'endort pas. Elle passe dans la phrase. Elle passe dans les voyelles de la phrase. L'eau est l'inaccessible de la terre. L'eau est le mouvement même de la terre. L'eau est la transparence de la terre. Elle est un ciel qui se déplace. La terre se baigne dans l'eau. La terre se réfléchit.
L'eau est un soleil liquide. L'eau ne brille pas. L'eau est la transparence de la terre. Ce fut avec Jacques Bonafé, l'acteur, l'ami du Nord depuis 10 ans, depuis qu'au pied de cette airie, lui m'a mis, moi l'emmenant à la mer. C'était un dimanche de décembre ou janvier, le mois importe peu, le temps s'était mis à la pluie et charbonnait le ciel à gros traits gris. Le lendemain, Paris-Roubaix se courait sur pavé mouillé, glissant à souhait, à volonté, pour le sadisme qui est au sport, car voir l'homme par terre, son maillot de terre coloré, est un plaisir métaphysique. Souffrir, souffrir, nous sommes nés, croit-on, au nord, pour la souffrance, pas pour la France, qui sous le nord s'étend et s'affranchit de la douleur par la couleur. C'est une diversion que vous m'avez proposée. Je vous emmenais tout de suite aux rivières et vous m'avez dit « oui, mais j'ai un côté du Nord qu'il ne faut pas oublier ». Et ce texte dont je ne me souvenais plus... Mais non, c'est un texte inédit. C'est un texte inédit. Que vous m'aviez aimablement, généreusement envoyé. C'était votre période de course cycliste. Et vous m'avez emmené dans la chaussée d'Arenberg. Oui, oui, oui. Pour ceux d'entre vous qui connaissent ou qui suivent Paris-Roubaix. Les pavés d'Arenberg, c'est connu. C'est du côté de Denain, si je ne me trompe. Ah bah, c'était au côté, vraiment, vraiment, ouais. Et alors, là, Paris-Roubaix s'engouffre dans une descente vertigineuse. Et lorsque la pluie se met à tomber sur les pavés, les gens sont là, en grappe, pour voir les coureurs tomber, chuter. Et donc, c'est le sadisme dont je parle. Dans la chaussée d'Arenberg, eh ben, les v'là présentés, le Picard et le Sti. Oui. On s'est toujours bien entendu. Hein. Oui, c'était pas évident. Ah non, j'ai jamais eu de... Hein, finalement, on a trouvé l'échappatoire par la Belgique. Enfin, on va le dire tout à l'heure. Je voudrais que nous retrouvions dans la parole la fluidité, cette transparence fluide qui est comme la respiration de l'eau, longtemps avant l'embouchure, et pour laquelle les fleuves du Nord semblent tellement avoir de facilité depuis toujours. Ce sont les fleuves du Nord qui ont ma préférence. En France, on sait à peine que des fleuves français coulent vers le nord. Il y a le Rhin, la Meuse, l'Escaut. Français par la naissance, étrangers par le destin, Escaut, Meuse. Ou encore étrangers par la naissance et français par emprunt, le Rhin. Voilà la nationalité que j'aime. Autrement dit, riveraine. Riveraine des deux rives, amphi-rive, ambi-rive. Ou encore à contre-courant de l'histoire, laquelle, par le passé, s'ingénia à arrêter leur débit. Voyez par exemple l'emploi que la France fit historiquement de la Meuse, rivière fondatrice de la résistance nationale sanglante. Arrêt obligatoire à Verdun. Ou plus bas, à Domrémy. Avez-vous vu la Meuse à Domrémy? Peut-on légitimement bâtir une histoire nationale sur un tout petit rue de rien, comme fit l'Orléanais Charles Péguy? C'est à mourir de rire, ce gonflement, cette enflure d'un débit minimal par des pluies rhétoriques, des engraissements boueux à la charrue. Méfions-nous quand un Marseillais découvre un champ d'argile du Nord et voit pour la première fois des sillons. Il voit Rouget de Lille. Mon tribut à l'Oise, l'embouchure de la mer est... c'est le titre du livre, l'embouchure de la mer. J'aime l'Oise, la rivière Oise. J'aime les rivières dont le nom est fait de voyelles, presque unanimement de voyelles.
Avez-vous déjà remarqué comme les rivières françaises étaient voyelles? Toutes voyelles. Comme si le temps se solidifiait liquide en elles, comme s'il se solubilisait en terre fluide identifiable, cheminant suivant la pente propice de la géographie, le temps, comme s'il allait de lui-même à l'eau, à la mer Océane, par la fluidité des voyelles qui sont dans nos bouches, qui sont l'image de l'eau dans nos bouches. Voyelles, salive salée, soluble à peine. Prenons l'heure. L'heure est un exemple d'évidence presque trop facile. Le nom de l'heure coule de source. L'heure est une rivière tout en E muet, doublement. Le U dans l'heure ne s'entend pas étant noyé dans le. Heure, c'est E deux fois, au commencement puis à la fin. Pourtant, ce n'est pas deux fois le même E. Pourtant, c'est la même heure. Tranquille dans le cadre de ces deux rives, écoutez comme l'inaudible U travaille dès le début, comme il allonge invisiblement le parcours de la rivière. Heure. Je devais lire la Canche, mais on va la reporter. C'est un tellement beau poème, je le garde au chaud, on le mettra à la fin. Alors du coup, eh ben, on quitte les rivières et on va à la mer. Directement. Revenir. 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 Et l'infinitif de la mer. Et l'infinitif de la mer infiniment infinitive. Et l'infinitif de la mer revenant au repos d'elle-même. Et l'infinitif de la mer revenant vers à elle-même redevenu non. Et l'infinitif de la conjugaison ambiguë de la mer, d'elle-même, avec elle-même. Dans la détente du temps, dans la détente pulmonaire pneumatique du temps. Dans le froissement de plèvres marines du temps. Dans l'ample souffle de marathonien du temps. Revenir. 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 C'est ce qui revient avec la mer, c'est l'illusion du revenir. Ce qui revient avec la mer, c'est l'illusion du mouvement de la vague. Ce qui revient avec la mer, c'est l'illusion de l'avancée de la vague. Ce qui revient avec la mer, c'est l'illusion de l'allongement de la vague. Vers le sable. Vers la dune. Vers les terres. Vers nous. Le revenir de la mer et le revenir de la cavale imagée du souffle. Le revenir de la mer et le revenir de la succession des images. Le revenir de la mer et le revenir de l'illusion de course des images. Le revenir de la mer et l'effacement de l'infinitif en lui-même. En sa dépense minimale d'infinitif. En sa dépense minimalement infinitive d'espace. Le deuxième chapitre, le Nord, la Belgique. Bah alors, se lève mon verre, au Nord. Moi, je suis né sur Douai. Douai, c'est la seule ville qui supporte cette exception. On peut pas dire je suis né à Arras, ou je suis né sur Arras, on ne dit pas, vous comprenez? On ne dit pas je suis né sur Amiens. Mais éventuellement, on peut dire je suis né sur Douai. Tout le monde ne peut pas prétendre être né sur Douai. Non. Mais j'ai avoir du mal à le prouver. On va peut-être déboucher. Ça. C'est par la bouche que nous buvons.
c'est par la bouche que nous mangeons, c'est par la bouche que nous baisons la bouche de celle que nous aimons, c'est par la bouche que nous parlons, c'est par la bouche que nous chantons, c'est par la bouche que nous rôtons, c'est par la bouche que nous crions, nous vomissons, nous éructons. C'est la bouche qui, mieux que les yeux, reçoit le monde et qui le rend, qui le recrache en l'avalant. C'est par la bouche que je crierai à l'heure du jugement dernier. C'est par la bouche que vient la mort. C'est par la bouche qu'elle me mord. C'est par la bouche que le calice par nous est bu jusqu'à la lie. C'est par la bouche que ma mie est comme du pain pour ma mémoire. C'est par sa bouche que je vous parle. C'est par sa bouche que j'ai baisé que je veux mourir apaisé. C'est par son ultime baiser que je veux clore mon histoire. Mes yeux du monde ont vu l'effroi, mes mains au monde ont pris froid, mes pieds dallés se sont glacés, le souffle qui est dans mes poumons, lesquels du cœur tirent leur chaleur, laquelle aux mots donne leur action, c'est à ma bouche qu'ils finiront. Quand je vous parle, c'est comme de boire, quand je vous parle, c'est comme de croire que c'est aux mots que nous buvons, que c'est au cœur que nous devons rendre le souffle qu'il nous prêta, dont nous usâmes sans bien savoir si nous ne le gaspillâmes pas. Boire quelquefois, c'est pour ne pas parler en l'air, parler pour rien. Quelquefois boire, c'est pour se taire, faire puits silencieux dans la terre de notre argile avec la mort, pour qu'elle ait soif, qu'elle ait remords, de ne pas bien nous arroser quand nous serons sous la rosée. Boire, c'est par pure précaution de faire marcher notre mâchoire qui fonctionne comme une passoire articulée à un seul trou. Aussi longtemps que j'aurai vie qu'en moi j'aurai puissance de cri, je n'écrirai que pour crier à mots trempés dans l'encrier des sons qui résonnent dans le noir. Car nous vivons tous dans de l'encre dont nous ne savons pas pourquoi elle est si noire autour de soi. Les flots de sang qui dans nos corps nous baignent comme une mer dehors, quand ils s'épandent et se répandent, nous privent de vie à l'intérieur. Entre la nuit et le sang rouge, ce n'est que nuances de couleur, ce n'est que nuances de douleur. Ne sommes-nous nés que pour crier, ne sommes-nous nés que pour saigner, je ne sais pas, mais je veux boire où l'on voudrait clore mon roman. La poésie a mieux saisi, ne closant pas, elle garde lui ouvert jusqu'au bout de la nuit, fût-ce pour les neiges de l'hiver de toutes les moins hospitalières qui par nos bouches recueillies ruisselleront fraîches eau de vie dont nous ferons d'autres boissons. Transformation, c'est le mot-clé, la clé qui ouvrait dans nos bouches, la clé qui ouvrait dans nos mots fermés. Oui, mais l'interruption qui est au vers, qui coupe les mots, à peine sont-ils sur le papier, et la chanson du continu, par quoi nous sommes continués à notre insu par une force circulaire. Donc, levons le verre, levons le levier de nos verres de chair jusqu'à la fine frontière entre le monde et nous. La bouche est bouche d'une rivière que nous formons dans l'univers, avec le courant de nos mots, avec le courant de nos souffles, comme si buvant des mots qui sont, des mots qui sonnent pour la mémoire, c'était du sang que je buvais, comme si ce sang avait un sens qu'il circula pour nous guider. Nous avançons tous dans la nuit qui est devant, qui nous précède, qui précéda les précédents, nos antérieurs, nos pères d'avant. Nous titubons, c'est mieux ainsi d'entrer dans le noir étant gris, faisant semblant de s'habiller de la nuance la plus foncée. Quelle couleur à la mort? Qui sait? Ceux qui de tous l'ont le mieux peinte, ce ne sont pas les peintres, ce sont ceux qui firent teinter nos peintes, pâtes de bière, coupes de vin, lèvres de mots, fleurs de raisin. C'est par la bouche que nous vivons, c'est par le vent que nos joues font que les moulins au mont ronronnent, qui font le raffinement du blanc, le raffinement du blé, farine de nuit, fleurs de froment. C'est la levure qui est aux bières, qui nous libère de la bière. Avec le courant de nos sangs, avec le courant de la lumière, buvons, buvons et confluons, nous accordant et musiquant, la bouche ouverte, la bouche fermée, en une sempiternelle prière. Buvons, buvons et musiquons, nous accordant et musiquant, la bouche ouverte, la bouche fermée, en une sempiternelle prière. Hey! Ça va aller mieux. Je vais vous dire 3-4-1. 3-4-1. J'écoute. Nord,
En France, le mot n'a pas bonne presse. Sud ayant confisqué tout le ciel. Nord, c'est noir, la descente à la mine contamine les mines. Le mineur, comment s'imposera-t-il contre le bleu majeur? La mort, la nuit, le nord. Dans la langue française, les trois mots, comme des parcs, président aux destinées. Un fil unique les lie, vite posé, vite coupé. Monosyllabe trinaire aussi bref que la vie. Pourquoi si tôt, si jeune, ce souci de frontière, l'impression qu'il y avait quelque chose plus au nord qui m'aimait, m'aimantait. Plus tard que j'irai voir, qui là-bas m'attendait. Communion des esprits. Enfant, le nord m'attirait. Le cadastre de mon village était disposé de telle façon que la partie nord était plus spectaculairement en pente, couverte de bois de bosquets. Au nord, il y avait un moulin de pierre à cheval sur 2 cadastres. Au nord de mon cadastre, la terre faisait de petites vallées valleuses qu'empruntaient les lièvres, oreilles aplaties pour ne pas attirer l'attention des chasseurs à l'automne. La Belgique commençait au bout de mon jardin. J'ai longtemps rêvé du jardin d'en face, d'au bout, d'au-delà l'horizon. Rien de nostalgique là. Nous habitons la géographie. La part de la géographie que nous n'habitons pas effectivement, nous la rêvons. Un pays est toujours plus que la somme de ses habitants. Un pays est toujours la somme de ses rêves, de ses habitants plus leurs rêves. Au-delà de lui-même en permanence, derrière l'horizon. Pour ces invasions-là, je ne connais qu'un hymne, le poème. Le poème marché, le poème parlé, le poème rêvé. Il y a toutes sortes de nationalités poétiques qui n'ont pas encore été répertoriées. Ce sont chaque fois des nationalités d'emprunt. Nous entrons dans un monde de nationalités d'emprunt, provisoires, clandestines. Les vieux douaniers se crispent, reprennent du service, guettent le passage du lièvre, arme et l'arme à la bretelle. C'est un poème optimiste. Oui. Ah, les frontières. Pensons au contexte actuel. La première station sur la route du Nord, sur la route de la Belgique, c'est presque logique, c'est mon nom, c'est Arras. J'ai écrit un poème qui s'appelle « Promenades en automobile désinvolte partant de pandémie » à l'époque du Covid. Chaque fois qu'aujourd'hui à Arras je passe, je fais quelquefois exprès d'y aller. Sur l'une des 2 places, d'Armes la grande, des Hérault la petite, quelque chose s'ouvre en moi, une porte, une baie, une plage. Comme quand à l'océan, l'iode tout à coup vous prend, vous seriez prêt de composer une ode à l'iode, une Iliode, sur le champ. Le temps, alors, applique dans l'espace sa vol discret, pigeon, plumage, couleur d'ardoise, dandinante et roux coulant sur le pavé. Ne les dérangez pas, ne me dérangez pas. Je suis au ciel, sur terre. Je me tais, d'extase, comme le vieux Verlaine dans sa prison, moi libre de la plus douce des libertés qui soit sur l'heure. Je suis ému et je pleure. Est-ce que vous comprenez? C'est mon église, la place.
Mes sauveurs, ce sont ces communaux poètes musiciens qui chantèrent un ailleurs, un meilleur, ou vivre conjugalement avec le temps, l'espace. Je suis marié à tes motets, Adam, à tes poèmes polyphoniques, 2 ou 3 voix en moi, se concertant, se discordant, chant et déchant. Je ne crois pas qu'en religion, on puisse aller plus loin, plus avant, jusqu'à Dieu. Nous verrons bien, pas vrai, Baudel, quand venu sera le temps des adieux. Ce qu'il y a de bien avec la Belgique, c'est qu'on peut en sortir. Autant de fois qu'on veut. Au besoin, plusieurs fois dans une même seule journée, par plusieurs côtés. Sans le vouloir comme en le voulant. Là est l'insolite. L'insolite dans le solide. Je peux, à l'horizon d'une journée complètement désœuvrée, dépourvue d'autres buts, jouer au jeu de la sinusoïde avec les frontières belges. Est-ce preuve de bon voisinage avec les pays limitrophes que l'absence de marques frontalières au sol? Oui, sans doute. Toutefois, persiste un doute au fond du oui du oui. La Belgique n'a pas de frontières extérieures. Donc, s'en est créé d'interne. Frontières d'intérieur, comme on dit, mobilier d'intérieur. Premier pays moderne aménagé pour la grande domesticité à venir, moderne, modèle. Je ne me découpe plus selon les pointillés, ciseaux, pots de colle, feuilles de papier identitaire blanche à remplir après 3 lectures attentives. Belgique n'est plus la vieille bureaucrate douanière abritée des pluies, actionnant de sa guérite l'entrebâillement bailliage à auto. Ça, c'est Altitude de la Chicorée. C'est un long poème que j'aimerais vous dire en entier, mais parfois il faut savoir modérer ses ardeurs. Hein, quand même, ou alors je peux vous passer le relais. Voilà, c'est pour ça. À propos du poème, vous me faites un petit break. Voilà. Parfait. Exactement. Extrait de l'imagination et le pur vertige d'exister. Spatialement défini, un poème est un ensemble de lignes inachevées. Sa forme, suggestion fragmentaire d'infini. De là, quelquefois, que la codification paraisse trop évidente. Le haïku, par exemple. Il n'y a pas plus ouvert, en réalité, que la forme poème, jusque-y compris dans son hermétisme le plus complet. Mu par son énergie motrice propre, ce petit vaisseau spatial, par les ouvertures duquel se diffuse la lumière du sens et de l'intelligence, danse sur toutes les longueurs d'onde de la parole rythmée. Jamais tout à fait immobile, il arrive qu'il stationne dans les mémoires pour en sortir dynamiquement relancé dans le sens d'une déclinaison, d'une déclamation. Nulle forme n'est en vérité plus apte à épouser le voyage satellitaire de l'imagination vers le ciel, à se glisser d'orbite en orbite autour des étoiles et leurs planètes. Il suffit d'imaginer, image de la science à l'appui, les innombrables foules galactiques éparses dans la nuit de l'univers, pour se les représenter comme autant de virtualités poétiques inouïes, inabordables dans l'état actuel de nos connaissances et de nos moyens d'accès, peut-être même à jamais inabordables, ces milliards de milliards de milliards de planètes, tournant chacune dans l'onde de leur étoile respective, composent un gigantesque archipel de terres individuelles aux plages d'azote, de glace, de vapeur d'eau ou de gaz carbonique. Des catalogues entiers de ces terres inconnues nourriront prochainement nos imaginations, rien qu'à les feuilleter. Je vous ramène à l'altitude de la Chicorée. Un Belge flamand, regardant une map monde, eut un jour une idée.
le parallèle qui traverse les sources de l'Oise dans la prairie du côté de Chimay, le 50e, partagera d'ici quelques fuseaux horaires les deux Corées. Vous savez, l'histoire est histoire de latéralisation. Nous nous divisons par latitude, très peu de latitude en fait. Il y avait la Corée du Nord et la Corée du Sud que partageaient une même langue. Pourquoi ne pas imaginer par projection une frontière latitudinale qui marquerait la division de la Belgique en deux langues? Il inventa la chicorée du Nord et la chicorée du Sud. La frontière ne se verrait pas, elle s'entendrait. Hein. Je vois un Belge quelconque, je ne sais pas dire s'il est du Nord ou du Sud. Il me faut attendre qu'il ouvre la bouche. Or, tous les Belges n'ouvrent pas la bouche en même temps. Hein, il peut même se faire qu'un Flamand ouvre la bouche en flamand dans la partie wallonne. Qu'en déduire? Rien. Sinon que la frontière est une frontière ouverte. Je ne peux pas, moi, douanier, vous verbaliser parce que vous avez la bouche ouverte. Peut-être manquez-vous d'air, tout simplement. Hein. Quoi qu'on n'ait jamais vu de Flamand manquer d'air. Il y a des mois en air pour les moules et les huîtres, il peut bien y en avoir pour les Flamands, les Wallons, mon Dieu, c'est logique. Donc, les deux chicorées se partagèrent entre celle du Midi et celle du Nord, comme les gares à Bruxelles. Mais il n'y aurait pas de chicorée centrale. Ah, ça non. Le cœur de la chicorée est beaucoup trop maigre pour y faire une gare. Ainsi, la Belgique est un pays essentiellement végétal, légumier, où les salades se font à feuilles séparées. Voilà, il ne sert à rien de se le cacher. La langue est condiment trop fort, irrite trop poivreusement les bouches pour se contenter d'un seul et même assaisonnement. Alors, est-ce qu'on comprend bien ce qu'il en est de la latitude? Est-ce qu'on comprend bien comment la latitude peut conformer l'attitude? Quant à l'altitude, elle est nécessairement de la partie. Il se trouve que la chicorée du Sud a pour elle le relief, les hauteurs, les vallées profondes, les petites rivières à eau douce pour la fabrication des bières. Inversement, la chicorée du Nord est le fief de la plaine la plus plate qui se puisse imaginer, la feuille de salade la plus passivement étendue pour le passage de l'huile. Les deux Belgiques ne se touillent pas. Tout avance par deux, aucune n'avance devant l'autre. Ce sera au mieux statu quo letu quoi. Troisième chapitre, les places, la démocratie. Grand Place, Bruxelles. Grote Markt, Bruxelles. Apprendre, très vite, à laisser place à l'admiration dans la phrase, apprendre à laisser les poumons se dilater dans nos propres phrases, apprendre à faire place à la place qu'occupe l'air pulmonaire en nous, apprendre à parler ciel ouvert, ciel couvert, en public, à nous-mêmes, pas nécessairement en public, pas nécessairement devant des foules publiques. Il y a une architecture de la parole parlée qui répond à l'architecture construite. Il suffit que nous nous adressions publiquement à l'intérieur de nous-mêmes, que nous apprenions à faire place à d'autres langues architecturales en nous, que nous fassions place aux langues les plus étrangèrement proches de nous. Les places. J'aime les places. J'aime les cloîtres ouverts, plein mur, plein ciel. Je ne conçois pas un Dieu nous confessant chacun seul à seul, tête à tête. Psychanalyse ultime, aventerie, foule divine plutôt, chairs aérées. Bruxelles, Grand Place. Tu viendrais chaque fois au café La Brouette, banquette et table en bois, verre d'Orval sous le nez, un âtre dans le dos, flammes hivernales factices,
Le temps se distillerait à petites lampées. Le vin resserre l'esprit, la bière, son expansion. J'aime les deux. Comme la mer, marée haute, marée basse, sable au sec sur une place bruxelloise, j'ai besoin d'embarquer. Pleine mer, houle et liquidité. Les Gilles de Bâche. Tu sais, les Gilles. Avec leur bosse. Leur cloche qu'on appelle apertintaille. Ils dansent les genoux fléchis. Ils dansent le buste légèrement penché vers l'avant. Ils dansent, leurs chaussons blancs se soulèvent dans leurs sabots vernis noirs. Ils dansent continuellement. Ils tournent lentement sur eux-mêmes cependant qu'ils dansent. Ils dansent, ils gardent le sourire. Ils dansent avec les pieds, les jambes, le corps ne tremble pas. Ils dansent en se touchant par l'épaule. Ils dansent en sorte que la danse de leur danse tourne sur elle-même. Ils n'avancent pas devant eux, ils avancent en tournant. Ils dansent en montrant leur visage aux deux côtés de la rue. Ils dansent comme s'ils étaient la terre tournant au soleil, ses saisons. Ils dansent et ils sourient. Ils dansent leur tête ronde de villageois rendue plus ronde par un bonnet blanc. Ils dansent leur tête ronde illuminée par un sourire comme une pomme mûre. Ils dansent la danse de la terre fructifiante. Ils dansent, ils font fructifier la danse par la danse. Ils dansent la multiplication des feuilles, dansent le dépouillement des feuilles. Ils dansent la graine de la danse qu'ils sèment, qu'ils replient en tournant. Ils dansent, ils tournent, ils entraînent le mouvement de tourner avec eux. Ils dansent l'imitation même de la danse qu'ils dansent. Ils dansent l'imitation, ils redoublent la mesure de leur danse. Ils dansent, ils répètent qu'ils dansent, qu'ils ne disent rien d'autre en dansant. Ils dansent, ils montrent par l'exemple qu'ils tournent comme la terre, le soleil. Ils dansent, ils tournent à l'exemple de tous ceux qui tournent autour d'eux. Ils dansent en rond sur eux-mêmes follement, sagement, leur folie et la danse. Ils dansent, ils disent que tout sur terre dansera toujours avec la terre. Ils dansent, ils disent que la danse est folie de qui tourne en rond avec soi. Ils dansent, ils disent que folie, sagesse dansent ensemble la même danse. Ils dansent, ils ne diront plus rien. Ils dansent. Quatrième chapitre, la politique, la haine, la division. Peut-être je précise que c'était un virage dans ce spectacle qu'on a fait ensemble dans Jacques tout Jacques. Je sentais le moment où il fallait reposer les pieds sur terre. La poésie, c'est aussi, c'est pas seulement une montée lyrique ou atmosphérique, c'est retrouver pied à terre pour parler politiquement d'une certaine manière, ou parler de ce qui se passe autour. Le poète aussi a à prendre parti sur des événements politiques autour de chez lui. Et là, c'était la ville de Noyon. Alors, ça m'intéressait aujourd'hui d'entendre ces mots en me demandant s'ils nous parlent encore, dans la situation d'aujourd'hui, la ville de Noyon, qui avait passé à une majorité d'extrême droite. Qui avait failli passer à une majorité d'extrême droite, d'extrême justesse. C'est pourquoi j'ai écrit une lettre inédite, c'est un texte inédit, lettre posthume, si je puis dire, à Bertrand Labarre, le maire de Noyon, entre 1989 et 2002. Cher Bertrand Labarre, c'est bien d'avoir un maire qui s'appelle Labarre pour vous gouverner. Je vous ai vu pour la première fois à l'hôtel de ville de Noyon. J'étais venu vous interroger sur la spectaculaire poussée du Front National dans votre ville aux élections régionales. Je suis un poète sensible à la politique.
Je n'aime pas quand la société va mal. Qu'est-ce qui ne va pas chez vous, vous ai-je demandé, comme un médecin qui fait son diagnostic. Le cœur de la ville résiste, m'avez-vous répondu, mais pas les villages autour de Noyon, où l'on ne voit jamais aucun étranger. Nous étions en 1998, nous sommes en 2024. Aux dernières élections législatives, les villages de Picardie ont unanimement voté pour le Rassemblement national. Vous n'êtes plus là pour le constater, vous avez disparu en mer peu de temps après notre rencontre à Belle-Île. Vous vous adonniez à votre passe-temps favori, la pêche. Bertrand Labarre, je pense souvent à vous, le courageux, le gaulliste sincère, le seul de votre parti à n'avoir pas mêlé votre voix à celle du FN. Je ne sais toujours pas quelle maladie profonde affecte nos villages. Pour commencer, rappelons-leur que nous sommes tous des étrangers sur la terre. Rappelons-leur la figure de tous ceux qui, sur cette terre, luttent jusqu'à la mort contre la haine, pour l'amour de la liberté. Vous avez dans votre ville, vous ai-je dit, deux héroïques figures. Jean Calvin, le protestant, Gracchus Babeuf, l'égalitariste. Faites qu'il ne cesse jamais d'inspirer les habitants de Noyon et des villages de la périphérie. Retour chez moi, je rédigeai quelques mois plus tard ma prescription sous forme d'un modeste poème. Gracchus Babeuf et Jean Calvin font entrer la poésie avec l'histoire dans la ville de Noyon. Je vous l'ai envoyé. Dans votre remerciement, vous me fîtes part de la construction d'une médiathèque sur la place centrale de Noyon, alors désespérément vide. Depuis, et en votre mémoire, j'ai lu par 2 fois mes poèmes dans votre médiathèque, dont Gracchus Babeuf et Jean Calvin. J'aime bien quand la poésie ne se contente pas de jouer avec les images, mais qu'elle nous aide à comprendre la réalité. Quel travail de conversion pour dissoudre la part de haine en soi. Quel travail matinal recommencé pour éclairer de part en part le compactement haineux. La haine est comme une argile ensilexée que le mélange des pluies a rendue impénétrable, terreuse. Je ne connais pas de haine aqueuse en suspension dans l'eau. L'eau dilutrice ne tolère pas la haine, elle l'allège en l'émiettant. La haine s'agrège. Elle prend appétit à son propre retour, là où les plats sont quotidiennement servis à table. Pleine de pommes de terre de haine, matin, midi et soir. Pleine de pommes de terre de haine, matin, midi et soir. L'amour est de la haine suspendue. De la haine naturelle convertit l'espace d'un moment, d'un individu, d'une vie, en son contraire miraculeux. La haine a cet avantage sur l'amour qu'elle est plus forte. L'amour n'est pas universel. Universel, l'amour ne sert à rien, ne change rien, ne fait rien arriver. J'aime l'humanité, je n'aime personne. Je hais l'humanité, je hais tout le monde. Chacun reçoit une parcelle de ma haine. La haine a ceci de plus fort que l'amour qu'elle peut se fédérer. Il existe, a existé, existera des fédérations de haine, pas de l'amour. La haine peut se conjuguer au pluriel. Amour au pluriel, en français, se féminise, ne concerne qu'un individu.
Un seul individu affaibli par l'amour plusieurs fois. Le pluriel de l'amour est un affaiblissement. Le pluriel de la haine est un renforcement. La division, nous l'avons à l'intérieur de nous-mêmes, la division cellulaire. Autobiographie de l'espèce humaine, la cellule faustienne. J'ai dans mon corps la division, 100 milliards de cellules, c'est moi. 100 milliards de fois 1 millième de millimètre chacune, soit 1 micron, si je multiplie bien, me font tomber juste sur mes pieds d'individus qui à l'infini se divisent, qui se divisent et se révisent comme une leçon apprise par cœur, par un buisson de la nature se faisant l'école à lui-même. Quelle mémoire, mon corps l'écolier, que de prouesses en orthographe génétique. J'aimerais tellement savoir moi-même me recopier comme lui, sans commettre d'erreur, pouvoir sur moi garder copie que je glisserai dans une chemise. J'ouvrirai un tiroir et hop, Darras se change tel qu'en lui-même. Où Mallarmé se déshabille de son enveloppe mortelle jusqu'à demain. Ah, le vierge aujourd'hui. J'ai dans mon corps la division, 100 milliards de cellules, c'est moi. 100 milliards de fois 1 millième de millimètre chacune, soit 1 micron, si je multiplie bien, me font tomber juste sur mes pieds d'individus qui à l'infini se divisent et se révisent comme une leçon apprise par cœur par un buisson de la nature se faisant à lui-même l'écolier. Se faisant à lui-même, ce buisson de la nature se faisant à lui-même la leçon sans doute. Se faisant l'école à lui-même. Soit 1 micron, si je multiplie bien, me font tomber juste sur mes pieds d'individus qui, à l'infini, se divisent et se révisent comme une leçon apprise par cœur, par un buisson de la nature, se faisant l'école à lui-même. Quelle mémoire, mon corps l'écolier, que de prouesses en orthographe génétique. J'aimerais tellement savoir moi-même me recopier comme lui sans commettre d'erreur. Garder de moi copie que je glisserai dans une chemise et hop, Darras se change tel qu'en lui-même. Bonafé, il peut retourner aller réviser. Je termine ? Oui. Le dernier 8 ans, peut-être un jour, ressusciterai-je de mes empreintes, emprunterai-je à mon banquier par chèque posthume, signé en blanc avant ma mort, une seconde identité, identique en tout point à la première, copie conforme, veuillez signer à la place de la croix. La science et la littérature écrites autrement. La science et la littérature écrites autrement. 5e chapitre. Moi, oui, 5e chapitre. Non, c'est à signaler que ce morceau vient de l'autobiographie de l'espèce humaine. Ouais. Et qui commence, l'espèce humaine commençant par Jacques Darras. Je suis un homme du XXe siècle finissant. Comptez mon âge jusqu'à 50, je suis une moitié de 100 ans. Cassé sur un clavier d'ordinateur, etc. Cassé par le milieu, j'écris sur un clavier d'ordinateur. Je touche des touches qui me touchent entre les... touche des touches qui me touchent entre les lettres et moi, ma mort. Ma mort. Je suis unique, nous sommes plusieurs à l'être, vous comme moi, nous avons cru être les seuls à être seuls, nous revenons de notre erreur. Nous sommes dans un ordinateur, chacun classé à notre rang. De me savoir classer m'enrage. J'ai horreur des classes et des classes. D'appartenir à une espèce, fût-elle humaine, m'exaspère. Bon, allez, on fait la suite, hein, quand même, on a un programme à tenir. Chapitre 5, mobilité, le départ, le retour. La mobilité. La mobilité en auto, d'abord. Moi, ensuite, je ferai la bicyclette. D'accord. C'était à la clé, quand on s'est rencontrés, c'était très, très important de garder cette idée
des mouvements, des marches que nous allions faire, mais on n'était pas assujettis à faire des marches de poètes à pied. On pouvait utiliser toutes les formes de locomotion. D'ailleurs, le meilleur moyen de se déplacer, c'est encore le poème. Alors, voilà. J'ai ouvert la portière, je m'assieds, je décroche la ceinture. 1, 2. J'ai ouvert la portière, je m'assieds, je décroche la ceinture, me la passe en travers, bandoulière d'insécurité. J'allume, contact, démarreur. Tous les bons moteurs, tous avant de démarrer. Tous au moins une fois, l'essence venant ensuite s'offrir à l'allumette qui sagement l'enflamme. Première et clignotant, coup d'œil rétrovisé sur la gauche en arrière. Seconde, l'oreille écoute quand il faudra passer la troisième. Cela fait 4 bonnes secondes que nous roulons dans un poème. Sentez-vous la moindre différence, le plus petit heurt ou chaos qu'on éprouve avec une auto courante ou ordinaire, je veux dire une phrase quelconque qu'on prononce au réveil comme « As-tu bien dormi ?» sans attendre la réponse qui vient ou ne vient pas, ou qui craque quelquefois, telle une boîte de vitesse malmenée par une main inexperte. Un poème moderne et poème mécanique assemblés sur une chaîne de montage, production de série, Mulhouse, Valenciennes, Flin, que pour la publicité nous qualifierons de rhétorique oratoire souple, priant à 4 mains ou paume caoutchoutée qui, s'il neige, s'il pleut, colle adhésivement au revêtement routier, solidaire lui-même de la même raffinerie. Nomades occidentaux circulant sur nos pieds. Nomades occidentaux circulant sur nos pieds. Pourquoi enterions-nous encore l'ancienne mesure alors que le 4x4 quadrimoteur permet l'ascension du sublime famille au grand complet, le tutoiement des ergues, Pigard, Gypaète, par simple maniement d'un lecteur de disquette, glissement de DVD sur le tableau de bord. Alors, Pigargue. Je passe à la bicyclette. Une promenade en vélo sur la plage belge de La Panne, en flamand de Panne. Cet extrait de Peter Bruegel croise Jean-Jacques Rousseau sur l'A1 à Ermenonville. C'était de Panne, nous pédalions, le dos au vent, sur la jetée, la promenade en bord de mer, odeur de gaufre, Liège ou Bruxelles, l'enfariné ou la sucrée. Et sous l'étoile, fixées au sable, le troisième âge se détendait et s'embarquait par la pensée pour la cocagne d'une troisième vie. Cocagne, cola et gin gratuit dont les bourrasques de l'océan. Nous pédalions, le nez au vent, nous appuyions sur les pédales. Entre les dunes, nous faufilants, nous faufillant, nous tenant chaud à la colonne, vertébralement, rêve debout, au cale-pied, le corps marché, les rêves claqués. Tout est question de position quant à la roue, petite vitesse, ou grand braquet, gaufre farine, gaufre sucré, tout dépend qui sème le blanc. Si c'est la mer et son écume, si c'est le vent et ses haussières, si c'est le temps, mieux vaut s'asseoir dans un transat quand sa pluie fine retombera sur nos cheveux. Et nous rêvons à l'océan, salive marine en salivant, nos dents pâteuses, nos dents gâteuses, échine couchée contre un dossier, attendant que notre manège, moteur cassé, tournant à vide et déjanté comme toupie, coquin fouet, jambes ou pédales ne redressera car nous tournons sur un vélo, puis une chaise et refaisant l'ancien circuit dans nos cerveaux. Rien ne va droit, mais tout circule, circulairement, c'est une roue que nous poussons debout, couchés, ou bien assis, ou bien au lit. Le corps est fait pour s'oublier. Mettez du pneu à vos poèmes et sur la plage, ostendez-vous, dépannez-vous. Monsieur Ensor mettra des masques assez harengs pour qu'ils sentent moins. Lorsque le vent sucré salé nous soufflera leur pourriture, pédale, pédale, enchaîne les tours, pousse ton tramway en front de plage, trajet aller, trajet retour, comme pour l'amour. Alors maintenant, on va où on veut. Moi, je retourne en arrière. Parce que tout à l'heure, j'ai laissé un poème
au moment des rivières, qui était la Canche, en lui disant, je me souviens de l'an dernier, à cette époque, elle était largement sortie de son lit, elle envahissait toute la région de Montreuil-sur-Mer. Peu de temps avant, nous avions joué à Hesdin. À Hesdin, autour d'un étrange fantôme, d'une illusion incroyable, d'un parc longtemps attractif, un parc très ancien qui était dans Vieille Hesdin, la première ville d'Hesdin avant que Charles Quint la détruise. Et on est même allé l'été d'avant, ça devait être en 23 alors. L'été 23, oui, l'été avant. On était allé se promener sur les quelques restes de cet immense château qui a dû être construit. Le parc lui-même était... Bref, on a rendu hommage à ce fantôme dans la petite ville d'Hesdin. Et tout d'un coup, on a dit à la fin, ce poème-là, on avait travaillé sur le jardin, le paradis, il y avait des enfants qui étaient intervenus, etc. Et puis, la Canche. La nature nous enchante. Nous vivrions dans un jardin. Nous serions faits nous-mêmes de tissus d'herbe. Il y aurait le vent. Il y aurait le vent de la mer quand les fenêtres sont ouvertes en mai, l'après-midi, et qu'on entend le ruisseau, la Canche, chanter chanson. Dans les saules, les noisetiers, que la page du Velin, comme un soupir, se lève et que les yeux regardent dans le vide le fond clair du temps et qu'il n'ait plus besoin d'exister, la fatigue de vivre s'en va. Par la fenêtre alors, la nature nous enchante qui se charge de respirer. À notre place, nous sommes une composition d'herbes 7 fils d'âme. Par la fenêtre alors, la nature nous enchante qui se charge de respirer. À notre place, nous sommes une composition d'herbes 7 fils d'âme. 15 fils bleus de mer, souffle de ciel nous trame, c'est un drame. Léger, subtilement, qui nous raconte. Nous sommes un livre naturel. Il dit l'histoire d'un jardin, les fleurs sont la seule réalité palpable. La patience infinie de leur parfum nous parvient par des vagues. C'est une leçon, le jour instituteur me chuchote le mot canche. C'est une leçon, le jour instituteur me chuchote le mot canche, ou oti, ou mai, la rivière fraîche. La rivière est une ombre de jour limpide, la lumière fait un bruit d'eau. Me taire, je vais me taire, je suis là, je n'y suis plus. Écoutez, me taire, je vais me taire, je suis là, je n'y suis plus. Écoutez. Et on termine avec nous n'en aurons jamais fini avec la mer. Extrait du Cœur maritime de la Mai. Nous n'en aurons jamais fini avec la mer. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini avec l'inlassable mouvement de la mer. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini de sentir la respiration de la lune. Nous n'en aurons jamais fini avec les marées. Nous n'en aurons jamais, jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini avec l'image de l'infini.
Nous n'en aurons jamais fini avec l'invisible immobilité du sable. Nous n'en aurons jamais fini avec l'érosion des falaises de craie. Nous n'en aurons jamais fini avec le polissage des galets. Nous n'en aurons jamais fini avec la licité des plages du temps. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini avec l'horloge des millénaires. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini avec la granulosité du temps. Nous n'en aurons jamais fini avec l'écoulement des clepsydres. Nous n'en aurons jamais fini avec le renversement des sabliers. Nous n'en aurons jamais fini. Nous finirons nous-mêmes avant que l'infini finisse. Nous finirons nous-mêmes, nous refluerons nous-mêmes. Nous refluerons avec l'invisible glissement du reflux des marées. Nous n'en aurons jamais fini de refluer nous-mêmes en nous-mêmes. Nous n'en aurons jamais fini de refluer. Nous n'en aurons jamais fini de trouver belle la mer. Nous n'en aurons jamais fini, nous n'en aurons jamais fini d'aimer le double mouvement de la mer. Nous n'en aurons jamais fini de nous comparer. Nous n'en aurons jamais fini de nous mesurer au va-et-vient de la mer. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini de respirer l'odeur de l'infini avec la mer. Nous n'en aurons jamais fini d'expirer l'odeur du temps avec la mer. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini de monter, descendre avec les vagues. Nous n'en aurons jamais fini de nous offrir à l'eau avec nos nudités. Nous n'en aurons jamais fini d'entrer dans la tombe du temps vivant. Nous n'en aurons jamais fini d'adoucir notre mort par la mer. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini avec la mer inépuisable. Nous n'en aurons jamais fini de recommencer à elle inépuisablement. Nous n'en aurons jamais fini. Nous n'en aurons jamais fini de recommencer. Nous n'en aurons jamais fini. Vous nous faites un bis? Un bis? Vous nous faites un peu. Vous avez. Moi, qu'est-ce que je pourrais. Un petit bis? Je peux faire un cours sur changer d'espace. Mon espace natal également, c'est la mer, bien sûr, mais c'est la forêt. Donc, je peux faire 2 poèmes sur la forêt. D'abord, les murs et les fougères. J'ai conservé une sensation extraordinaire de la forêt étant tout jeune. Il faut que je retrouve. Ça ne va pas prendre trop de temps, je vous assure. Voilà, donc 179. C'est dans l'indiscipline de l'eau. Dans l'indiscipline de l'eau, vous trouverez d'ailleurs
c'est par la bouche. Vous savez, boire et chanter, c'est par la bouche que nous buvons, c'est par la bouche que nous mangeons, c'est par la bouche que nous baisons, la bouche de celle que nous aimons, c'est par la bouche que nous parlons, c'est par la bouche que nous chantons, c'est par la bouche que... Alors, ça y est. En fait, je suis sûr que le public aimerait que vous bissiez ce poème. Oui, mais au bar. Au bar. Au bar. Bar. Ça m'a valu quelques introductions dans les pays du Saint-Estèphe. Alors, un court, un rapide. Fougères. Ouais. Les fougères, je pense aux fougères de la forêt de Crécy. Et lorsqu'on est petit, lorsqu'on est enfant, on a l'impression qu'on va être enveloppé et absorbé par les fougères. Qu'elles frôlent la taille de qui s'avance dans la souplesse de leurs feuilles et rament avec les bras tenus hauts comme lorsqu'on marche sur le fond de la mer et que l'on parle déferlement des lames avec les mains détournant le visage pour essuyer la gifle mouillée, la caresse de sel avant de reprendre pied sur un banc de sable où l'écume grésille en petites molécules blanches les fougères pareillement, entraînent à la navigation du corps dans l'ombre liquide soyeuse qu'elles secrètent entre leurs lignes comme un humus diffus, qu'elles distillent par les tendons ligneux qui s'enracinent dans la terre noire des fossés où l'on plonge au point de disparaître jusqu'au cou et recevoir la gifle douce des sporanges, cependant qu'une odeur âcre éclate insidieusement, enveloppe la tête d'un nuage fauve dans lequel toute la terre résume la subtilité de sa nuit, fait tenir l'aigu de son désir dans le triangle sexuel de la feuille féminine. Voilà. Merci Jacques. Merci à vous. Merci beaucoup à la Comédie de Picardie, à tous ceux qui nous ont aidés à préparer ça. Merci à Nicolas et merci à vous tous. Merci beaucoup. Merci à vous. Youhou!